Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Ekramullah. Aziya 3 tarík Disembor 2024, mongolbaror hóbor. ARC News hóboror surki, Butidong elahar Rohingyar perecani, Mog bagir zulum. Kosbazar Rohingya refugee camp fura lustan, Rohingyar perecani. International Criminal Court or zimmadar loiyóre mocuwara triple RC r. Arkan raijjo Tongu cóorot militari hámla, decíttar moot. Hóboror tofsil. Arkan raijjot baki asé dé Rohingya ókkolóre din bodin Mog bagiye becá-becí zulum ókkol gorí aiyér dé yiánoré Arkan raijjor bútottun elan goríyoré aiccé. Arkanor Butidong elahat baki asé dé Rohingya ókkolóre din bodin Mog bagiye zulum ókkol gorí aiyér dé yiánor fúañti ana Mog ókkol hái nofaredde yiánolla buli baki asé dé Rohingyare zulum gorí thiañ usúl goríbolla buli becá-becí kucíc ókkol goríyoré aiyér dé yiánoré yó Arkan raijjor bútottun perecanir sáte Arkan Rohingya Cultures News Rohingya Media mazé report diyoré aiccé. Mog bagir fúañti kissú Rohingyar dalal ókkol, tabbe ókkol miliyóre yó nizor koumoré zulum gorí aiyér dé yiánoré yó Arkan raijjor bútottun elan goríyoré aiccé. Arkanor Butidong elahat asé dé Rohingyar gór hén thiañ loibolla buliyóre Mog bagir torfóttun Rohingyar kissú dalal ókkolóre elan gorí aiccé dé yiánor fúañti ana ehónor thaimor mazé Arkanor Butidong elahat baki asé dé Rohingyare Mog bagittúare Mog bagir fúañti ham gorí zadde Rohingyar tabbeye becá-becí zulum gorí aiyér dé yiánoré Arkan raijjor bútottun elan goríyoré aiccé. Mog bagir fúañti miliyóre ham gorédde kissú Rohingyar tabber namó añára tadarat gorí lot faiyí. Zetará tabbe goródde asé, joldittú joldi gom ói zagói, nizor koumolla bálai goríbolla buli ham gorí zo, nogoródde óile nam có, egana guccí có, tuáñrár egana guccí hon decót, hon decót asé, iín có Rohingyar midiya ókkolóttun zahér gorá zaibou dé yó asé. Arkan raijjot baki asé dé Rohingya ókkol háite loite foijjonto dukkót fori giyé dé thaimor mazé Mog bagir fúañti miliyóre nizor koumoré keéngorí zulum gorí faredde yiánolla buliyóre añára midiya ókkol ek óiyoré sámme tabbe ókkolór namoré yó zahér gorá zaibou dé yó asé. Yián óiye dé Arkan State Butidong report. Bangladec Kosbazar Rohingya refugee camp háñtor mazé Disemboror 1 tarík 12:30 bazi giyé dé thaimor mazé gesor giyagganor mazé oin dóronor zoriya becá-becí lussan ói aiccé dé yiánoddó BRAC Skill Development Center ekkáno fúri lussan óiyoré aiccé dé yiánor fúañti ana Rohingya ókkol táke dé kemor góró doccán foijjonto fúri lussan óiye dé yiánoré kemor report mozin zana giyé dé yiánor fúañti ana Rohingya ekzonó becá noromor hálhali loiyóre gáil óiye dé yiánoré yó kemor report mozin zana giyé. Bangladecor kemor mazé bosóre bosór oin loiyóre Rohingya ókkolóttun mukabela gorí aá foredde yiánoddó lamba thaim foijjonto refugee kemor mazé oinor mukabela Rohingya ókkolóttun óiyoré aá foredde yiánolla buli becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yiánor fúañti ana Camp 7 B3 bolokot oin dóijje dé eçé 40 minit foijjonto oin zoillé dé yiánoré yó kemottún report diyoré aiccé. Bangladec Kosbazar elahat asé dé beciccá hospital, NGO ókkolór center ókkolór mazé becá oin ókkol dóre dé yiánoré yó kemor report mozin zana giyé dé yiánoddó beçiaindor cánti hánattúno oin dóri aiccé dé yiánoré yó kemottún report diyoré aiccé. Yián óiye dé Bangladec camp report. 26 tarík Novembor 2024-or hálotor mazé International Criminal Court or zimmadar Master Karim Khan Bangladecor kemor mazé sófor ói aiccé dé íbar mazé Refugee Relief and Repatriation Commissioner or zimmadar Mohammad Mizanur Rahman loiyóre yó boiçókot mocuwara gorí aiccé dé yiánoré triple RC r zimmadaror torfóttun elan goríyoré aiccé. elan gorí aiccé dé aró ki hoódde óile Arkanor decítta Rohingya ókkol ful hók loiyóre zaibou dé yíanoré TRC torfóttunó elan gorí Korim Khanoré hoiyóre aiccé dé yíanoddú sóiyi torof loiyóre hár thaimor mazé ICC Rohingyar fúañti tíyaiyóre Bangladecór fúañti tíyaiyóre ham gorí zaibou dé yíanoré ICC torfóttun TRC zimmadaror hañsé elan gorí aiccé dé yíanor fúañti ana Bangladecór torfóttunó hár thaimor mazé Rohingyar hókolla buli ham gorí zadde yíanoré yó TRC zimmadar Muhammad Mizanur Rahmanor torfóttun elan goríyóre aiccé dé yíanor fúañti ana lamba thaim foijjonto refuji kemor mazé Rohingya ókkolottún musibotor samna gorí aá foredde yíanolla buli Bangladecó becá-becí perecani dé yíanor fúañti ana zetodin foijjonto Rohingyar hók loiyóre Arkan raijjot wafes di no fare, etodin foijjonto Bangladecór torfóttun Rohingyar fúañti tíyaiyóre ham gorí zaibou dé yíanoré yó elan goríyóre aiccé. Yían óiye dé Rohingya kemp riport. Arkanor Tongu cóorot asé dé Kin Céwa hoóde yíanor mazé militari kaunsilor torfóttun jet plane loiyóre hámla gorí aiccé dé ibár mazé refuji kemot foronor zoriya decítta duzonor moot óiye dé 19 zonor uore decítta gáil óiye dé yíanoré DMG hóboror mazé lekíyóre aiccé. Disemboror 1 tarík házinna 3:30 bazi giyé dé thaimor mazé militari kaunsilor torfóttun jet plane loiyóre bom sairgúa maijjé dé ibár mazé decíttar moot óiye dé buliyóre yó decíttar torfóttun elan gorí aiyér dé yíanor fúañti ana jet plane ókkol loiyóre din bodin decíttar górbari yó luksan gorédde yíanor fúañti ana ehónor thaimor mazé gáil óiye dé decítta ínottún becá-becí dabai ucítor zoruri óiyore aiccé dé yíanoré yó Tongu cóoror farar zimmadar uggúar torfóttun elan goríyore aiccé. Lamba thaim foijjonto Tongu cóoror mazé Mog bagiye zaga kobza gorí raikké dé zaga ókkolor uore militariye hámla gorí zadde buliyóre yó militarir torfóttunó elan goríyore aiccé. Ar dhákor torfóttun Pakistanor zobinor uore ehónor thaimot asé dé Cobaz Córifor hókumotor torfóttun decíttar uore hámla gorí aiccé dé ibár mazé 130 zonor uore decíttar moot óiye dé yíanoré Pakistanor hóboror mazé lekíyore aiccé dé yíanor fúañti ana PTIr zimmadar furan Praim Ministar Imran Khanor uozu becíca decítta ókkol asé dé yíanolla buli decíttaye Imran Khanoré eri dibolla buli elan gorí aiyér dé yíanolla buliyóre Cobaz Córifor hókumotor fulic ókkolor torfóttun ges bom ókkol maredde yíanoddú guli ókkol mari decíttar uore aiyér dé yíanolla buli decíttar moot ói aiyér dé yíanoré yó Pakistanor hóboror mazé lekíyore aiccé. Yían óiye dé World News Report. ARC Newsore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.